Hoy trabajaremos la lección de gato. La palabra gato se escribe con la letra G, que es esta que está acá, y la letra A, que suena ga, luego la letra T, con la letra O, que suena to. Gato, gato. Muy bien. Inmediatamente vamos a leer las palabras que aparecen en este cuadro rojo. La primera palabra la acabamos de leer. ¿Recuerdas cómo decía? Gato. Muy bien. Vamos a leer la siguiente palabra. La G con la O suena go. La M con la A suena ma. Goma. Goma. Muy bien. La siguiente palabra dice, la G con la U suena gu. La S con la A suena sa. La N con la O suena no. Gu, sa, no. Gusano. Muy bien. La siguiente palabra dice, la G con la A suena ga. La doble R con la A suena más fuerte, ra. Garra. Garra. Muy bien. Vamos a leer la siguiente palabra. La S con la O suena so. La G con la A suena ga. Ga. Soga. Muy bien. La siguiente palabra dice, la L con la A suena la. La G con la O suena go. Lago. Lago. Muy bien. La siguiente palabra dice, la M con la A suena ma. La G con la O suena go. Mago. Mago. Muy bien. La siguiente palabra dice, la G con la A suena ga. La L con la E suena le. Y la N con la O suena no. Ga, le, no. Galeno. Muy bien. La siguiente palabra dice, la A, como está sola y no tiene otra letra aquí delante, se pronuncia así mismo, A. La M con la I suena mi. La G con la O suena go. A, mi, go. Amigo. Muy bien. La siguiente palabra dice, la G con la O suena go. La T con la E suena te. La R con la A suena ra. Go, te, ra. Gotera. Muy bien. La siguiente palabra dice, la L con la A suena la. La G con la U suena gu. Y la N con la A suena na. La, gu, na. Laguna. Muy bien. La siguiente palabra dice, la R con la E suena re. La G con la A suena ga. La L con la O suena lo. Regalo. Regalo. Muy bien. Vamos a leer inmediatamente estas palabras que están acompañadas de estas imágenes. En la primera imagen, ¿qué puedes ver? Excelente. Eso es un gusano. La palabra gusano se escribe con G-U, que suena gu, S-A, que suena sa, N-O, que suena no. Gu-sa-no. Gusano. En la siguiente imagen, ¿qué ves? Eso es una soga. Muy bien. La palabra soga se escribe con S-O, que suena so, G-A, que suena ga. Soga. Soga. Muy bien. En la siguiente imagen, ¿qué ves? Muy bien, eso es un lago. La palabra lago se escribe con L-A, que suena la, G-O, que suena go. Lago. Lago. Muy bien. Inmediatamente vamos a leer
estas oraciones para aprender mucho más. La primera oración dice así. La E, como está sola, se pronuncia así mismo, E. La S con la A suena sa, sa. La G con la O suena go. La M con la A suena ma, go, ma. La S con la I suena si. La P con la E suena P. Y la G con la A suena ga. P, ga. Vamos a leerla completa. Sa, go, ma, si, pega. Esa goma sí pega. Muy bien, vamos a leer la siguiente oración. La M con la I suena mi. La B con la U, ¿recuerdas cómo suena? Suena bu, muy bien. Y la doble R con la O suena ro. Burro. La letra B con la E suena B. Otra B con otra E, ¿cómo suena? Muy bien, suena B también. Bebé. La G con la O suena go. Y la T con la A suena ta. Gota, gota. Y esa es la misma palabra que encontramos aquí. La G con la O, que suena como, muy bien, suena go. Y la T con la A, ¿cómo suena? Suena ta, gota. Vamos a leerla completa. Mi burro bebe gota a gota. Mi burro bebe gota a gota. Muy bien, vamos a leer más rápido las siguientes oraciones. Iniciamos con esta. Tu amigo me regala su gato. Tu amigo me regala su gato. Muy bien. Seguimos. Sube, agarra, esa soga. Sube, agarra esa soga. Muy bien. Vamos a leer la siguiente. Esa palabra la conoces, papá. Mata, ese gusano malo. Papá mata ese gusano malo. Muy bien. Vamos a leer finalmente esta última oración. Dice así. La gata golosa se sube a la soga, derrama mi goma. Repite esta lección para que te la aprendas completita y puedas aprender mucho más cada día. Recibe cada uno de nuestros videos suscribiéndote a este canal. Hasta la próxima.